Basa yan guys, basa oh. Kasi may gory pa. Basa yan. Thank you, admin. Thank you so much. Wala pong filter. Ano po yan sa panganak ko po. Thank you, admin. Nais kong mayabag ka bawat araw at gabi. Guys, sabi kong may basa pa yan kasi may guri. Okay? Cream yung guri. Kaya basa. Hindi nyo nakikita na basa. Yan o, nag-ano-ano pa siya kasi may ano, may guri yung basang-basa. Wala pong filter. Natural lang po. Ayoko nga. Na ako'y may pagtingin. Thank you, Simot. Thank you, wink wink. Love you so much, Simot.